Hi, inu ipa jeng hilouvin, i Pathen u ahi hi. Tuchung hin kicheh tah in i ngailhah uvin, loupina Pathen chang hen lang. Haosa ho hi ahung kisei teng le, kithang-at um hi alhom lheh jengin. Hichun kei jong ipi ham, kiphatlamna kan nei thim in. Ahinla, apoimo mama hitan tin Pakai in kei jong hilai mun a phat, Pakai in hacha hon eipeh hi, Pakai in eipeh hi tin kalan, Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin Pathen in hitabanga phat chomcha jong eiga peh ahi, ama loupina ding seidoh thei din Pakai in eiumpi hen ti kan seidoh nom in ahi. Haosa ho hi, sei kit leu leng, tunia taona a kei item ding hi ahi ahile, tuchan geiya Kuki nam eipuipau Pathen koma kipa thusei ding hi i taona list ding u le taona item eikipeh ahi. Sharing chomcha kanei nom jeng, Bible jong kaga sim nom dang jong aumin, haosa hi kitam tale tunia hi, houlhacha hon jong khuti lom lom a themmo ichan lou ding dan u ahi ti kangaito doh in, kamu doh in. Ahinla, job card ahung kisei teng le haosa ho a, khosung asetna haosa ho a, beneficiary Pathen a kona, Pathen in khosung ahin phungvuh jong le haosa ho kamolpho piu. Ahin, hiche ho jouse hi, hilai muna hung ho hin, kangaitona uva vang, Pakai Nazareth Jesu mina molphopi talou ding u katup u ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun mi kamolpho nau hin Christa lalna ahung chan teng le, inam u hi kikhelna khat beh um inte ti katahsan ahi. Tuni hin kasukhel tauve, haosa hon jong kabolkhel tauve. Houbunga kakikum u jongle seiboi chet um. Kakikum lou jongle kiseiboi chet kit. Hoiya chu kaum diu hitam ti jong hi ngaitona aum jin ahi. Ahin vang Pakai a umte a dingin lungkhamna aumpoi ti kasei nom in ahi. Pakai idoh ahile lampi chu eihil e. Hiche Bible mangcha hin eihil e. Hijeh chun haosa ho hin i Bible hi, ka Bible ding u hi napi a, houbungte Bible kati jeh u hin, nasatah in gap aum tan, Pakai koma ngaidam ithum diu ahi, ti kasei nom in ahi. Eipui ding u hi, Semang Pachongpa hale, kei ham khat kakithuto a, decision, final decision, kahin thedoh teng u le, Pakai ase kha jeh a lunghang ahi katin ahi. Hiche kakithuto nau chu, taona ijat ham toh Pakai toh kapankhom uva le nampi damna hiding ahi ti tunin kaseidoh nom in ahi. Bible chang mun khat hin simdoh ing katin, chomcha khat sharing inei ding u kanom in, hilai a chun. Le, Psalm number 33 chang 10 le chang 6na hin sim ing kate. Lengpa chu asepai tam jeh a huhhinga um ahipon, galhat mihang jong athahat in ahuhdoh ahipoi. Galjona dinga galsatna sakol jong kinepna bei ahin, sakol thahat chun koima ahuhhing deh ponte. Atup khat um in ahi. 18na. Ven, Pakai in ama gingte chu avelhi jingin, alungset lou louva kinem jingte chu avelhi jinge. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Hilai a hin seinom kanei in. Hilai tah a hin haosa ho tia kamin setpipi jeng u hi, kisonpi, tu jingkah a i thu ngailhah bang uva chu, van Pathen Nazareth Jesu kisonpi louva, MLA pa kakison teng u le seiset kachan jiu ahi. Kakisonpi ding u Nazareth Jesu ahi ti kahet lou teng u le, nam a dingin nam nungkaipa in kapang gam ji tauvin ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun, tuni hin aning a ka sharing kinei hih jongle haosa hon, tunia kabol ding pen u chu, tuni kal speaker pan asei soh kei tan, Pakai toh kivui jo popo kahi uva le, jona um tante ti i phongdoh nom in ahi. Hijeh chun, tunia hung khom jouse hi, Pakai lam ve a, hahsat genthei hijongle, thoh ngap a hung kalson jouse Pathen vang eiboh ding u katahsan le kakinepna ahin, hibang chun katahsan kachan khompite ho, tu jingkah Pakai lhacha Reverend Speaker pa in ipi asei ham, igam u hi ichan diu ahi. Pakai in igam gam vang eipe nauvinte ati jal in loupina Pathen chang hen. Pakai a kona hetsah in phonsah in loupina Pathen chang hen. Pakai in eipeh u ahi, haosa hon gam kanei hilou ahi. Tunin Pakai lhacha mangcha a hiche gam vang eipe nauvinte ti hi Pakai jal in kalungthim a adap suh jen jen in, malcha thah kine a, tui dap kidon khum bangin kadam suh jen jen in. Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in um hen. Pakai jal ahi. Pakai jal in igam u hi, igam u kahin ven aban aban in kahin vesuh in, anopna lai lai Pakai in eipeh jal in loupina Pathen chang hen. Pakai loupina ding muna chu ju kiloupisah, ahilouva le gamvah ho kiloupisah, MLA ho akiloupisah jeh a igam u hi boi ahi ti eimu chetsah pa Pathen kathangvah in ahi. Tunin igam u eipe kit tauve, loupina Pathen chang hen. Asunga chengten apoh ji, avetkol ji ithetna uva ahile, Pakai in eipeh kit diu ahi ti speaker u mangcha ijah tah jal in loupina Pathen chang hen. Nanun nakhan nakhosah dan chu Christa kipana thupha chu kitoh poupou hen ati thucheng hi eiho a din apoimo ahi. Christa kipana thupha toh ihung kitoh teng uleh igam u hung dam tan tin, igam u hung noudoh tante ti katahsan in ahi, sopite ho. Tunin Kuki nampi taokhomna ilhiu hi aloupi dan hi themcha kasei be nom e. Hiche nampi taokhomna kakalsonna kei jong kagajao ngai ahi tin, eima hi ihung kiphin a, eima kona tomo hina Kuki nampi taona kidel ahipoi ti kaseidoh nom e. Kaloipa, kaloite ho Pathen a tao mi ana um uvin. Amaho la chu taona hi damna ahi atiuvin. Hichea kon chun kei jong kakipan in kachena hile hahsa tho chu. Kiheng bol ding kati. Kahung kiheng bol ahile, Pakai houpina kachan phat in koima kou kangai tapon, Pathen kathangvah in ahi. Pakai apan teng le adam e ti hi kamu chet jeh in Pathen kathangvah in ahi. Pakai toh igam vetkhom hi damna, jona, chamna ahi dan hi kahin mudoh in. Hibang chun tahsa jong, keima personal tah mong mong a jong, Haikah a, taona lam thudol a, Haikah hi, hi tuni banga kimanna mun a kagachen, kei jong chun, keima mihem hina a chun, khosung chen dol a hi, ivet ahile, Tuilungjang te kahiuvin. Sport lama jong, khosung khat chu sport a jong khantou ngai, ima jouse a item jouse a bol thei ngai ahi. Kakhoteu hin area pumpi a hin ball apeh uvin, keiho kho chu imacha la ngailou, la theilou. Akilomna ve ti chu kichai paipai. Tua chu koi ho ham Tuilungjang te, thei tu khu la na han let thei ta, kilom thei na ve. Kichu chaina hi jeng ahi. Khatvei jong mi kijou kha talou. Hiche chung chun kakiha chu thimun cash prize 50,000 hi ahin bol tauvin. Mi jousen, Kuki chapa, chanu chapa, athem jouse kilah thei antiuvin. Kachate ho chu kiging chamo val un, mi chun sum a lah uvin, keiho chun kamthem in themkhat aga jol uvin. Tak chapa iti dan a kan ti tan ken jong. Kagel gel ahile, nikhat hi kache uvin ahile, ken kaga vet le halel in ahin lel tauvin. Kathang atom mama jengin, kalhun le goal khat ahin khum uvin, goal kaga nai kit le khat ahin khum kit uvin. Ale, chomkhat kikhuh ka ahin dihdoh vang ta kakinunghei a, asah lang diuva kaum a le, khat akhum kit nalai uvin. Kache manga Bayan lang kalhun le, khat akhum be kit uve tiuvin. Ale, kei jong kiche tange ta kakiche ahile, goal sagi in alel ve akiti le. Kapohnat dan chu, Pathen keiho jong mi kahi lou ham, kati tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen kahin geldoh tan. Tua hi nangho ball peh a nache diu, kei Pakai lou a kakon ding, katin Haikah khopi chu kajot le, chelou teitei na ding hin lampi a, nang meeting a najao lou le hithei lou ding ti mun ni aumin, kakigudoh in kalhai pai ahile, ahung chomdoh man mi li kapuiyin, kaga jaovin, Pathen kathangvah in ahi, nop kasan ahi. Tunia KNP lamkai te hon eihetpi u ahi jal in loupina Pathen chang hen lang. Hijeh a chu kaga seidoh nom ahi. Pakai jona jong neipeh diu ahi kati ahi. Mihem hina chu theitop jouse kasoh nung uva jong mi second jong kihi khalou uva. Tuchung hi Pakai nang keiho bolpeh na, kei KNP a kati a, kahung tao uva ahile, kichai ding ni, tuni tobang, ani lhah hin, final kakai tauve, anti uvin ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hichu ahi, kasei ahi jongle, kakipah behseh in Pathen jal in. Pathen in eilungset nau hi, kangaiton, kei imacha hilou hi o, hichan geiya eilungset a. Bolpeh dinga katep jongle hung Pathen hi loupi kasan, Pathen kathangvah in ahi. Bolpeh dinga jong katep a le, einoppi pa Pathen hi, eihon ipi dinga itep lou ham? Itep lou jeh uva i Pathen u hi akihisah e, akibol theisah e ti tampi kana jan. Kakinelpi jin. Jesu thisan a kichodoh a, acha hitate um ding dol tah hi aman asei hi ahi ti hi. Keiman jong hita chu kana gel kha ahi. Keima jong hin achapo e, akhuti kana ti. Hoitah a YouTube a pat a kangai ahile, Pathen chate umdol ding tah ahi ti kamat chet nia pat a tuni chan a lhakang lou kahi jal in loupina Pathen kapen e. Pakai in Pastor Solal eipeh jal un Pathen thangvah in um hen. Inam sunga ama tobang speaker loupi eipeu hi Pathen hin eingailu nalai uve ti aphotchet nan. Hallelujah! Amen! Eihon igalte itiu, aman ahipoi iti chu, ahipoi tia ilah diu ahi. Tahsan chaten ahitapoi tia ilah diu ahi. Hilai a, agache a, phat khat lele apeh uva, thutah asei jeh a, phat apeh be jal un loupina Pathen chang hen. Kakipah behseh in kamitlhi alengdoh jeng in ahi. Hitobang eipe pau Pathen loupina chang hen. Pakai eipe pau hi, tua hi kipa thu isei diu ahi. Hitobang eipe pau hi kipa thu isei diu ahi. Pakai in eipeh ho, aphalou lou ho hi hilouvin, hitobang speaker pha eipeu, Kuki nampi taona dinga lamkai pha pha eipeh ho jal uva hi kipa thu isei diu ahi. Kuki nampi in artist tamtah inei uvin, hiche artist ho chu tam lheh jongle, KNT a hung lhung jou artist eipeh ho jal uva hi kipa thu isei diu ahi. Hiche ho hi ahi. Nu tamtah Pakai in Kukite ape nai. Tunia Kukite nu hijat ho chunga kipa thu isei diu ahi. Kuki nampi a dinga pa hijat ho chunga kipa thu isei diu ahi. Gollhang hijat ho chunga hi kipa thu isei diu ahi. Meithai pagong ho hijat ho Pakai bel ngai hi tia hung ho jouse thakhel a kipa thu isei diu ahi. Ti hi tunin apoimo pen in iga seidoh nom un ahi.